Ja, saqqummiinerup immikkoortuata aappaanut maannakkut ikaarsaartussanngorpugut. Saqqummiineq siuliani aatsaat naammassisumi nammineerluni sanaartorsinnaanissamut periarfissat, pissuseqatigiillu ataqatigiissut qanoq pitsaatiginerat uani assilissami takoreersinnaasaq malillugu itinerusumik sammineqareersut, taamaattumik taakkua tusarfigerusukkukkit immiussap siulia takunissaanut innersuuppakkit. Maannakkulli iserfigisassarput tassaavoq suliffeqarfiup periarfissiissutaa Ultima Business taamatut taallugu tuluttut nammineerluta suleqatissarsiornikkut ingerlatsinitsinni pissarsiaqarfigisinnaanera qanoq pitsaatigisoq iserfigisussanngorparput. Taamaattumik kissaatigissavara Facebookersimaguit, Twitterersimaguit, Instagramersimaguit, scrollnerit unitsillaataa malinnaalluaqqissaarnissannut kissaappakkit. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marlunni assigiinngitsunik misilittagaqarluni ineriartortitsinermini aatsaat taama pitsaatigisumik business planimik pilersitsisimanera iserfigissavarput. Business plan uagut qanoq pissarsiffigisinnaanera maannakkut iserfigissavarput. Business plani tassaaginnarpoq suliffeqarfiup aningaasat kaaviiaartitaaninngaanniit atuisunut utertitseqqittarneq itinerusumik maannakkut iserfigissagatsigu. Aningaasat 81% sinneqartoorutaasut tamaninngaanniit suleqatissarsiortunut ingerlatsisunut, uagutsitut ingerlatsisunut aningaasat taakkua uterteqqinneqartarput. Aningaasat agguataarneri naatsumik iserfigilaassagutsigit, direct bonusimik taaguuteqartoq, team bonusimik taaguuteqartoq, leader bonusimik taaguuteqartoq, infinity bonus, naggataatigullu rank bonus, annertoorujussuarmik aningaasartallit uagutsinnut uterteqqinneqartartut piffissami tulliuttumi tusarfigisussaassavatit. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq illit nammineerlutit aallartikkuit suleqatissarsiorlutit ingerlatsileruit bonusit pissarsiarinissaannut pinngitsoornat activity ullut 30 periarfissaqarnerit taanna nulimut pinngisaannartussaavoq. Nulimut pitinnaveersaarnissaanut illit nammineerlutit minterimik pisisinnaavutit imaluunniit inummiit nutaamik toqqaannaq innersuussaareerputit uunga ilannguttussamik. Taamaalillutit ullutit 30 nungutsinnaveersaartussavatit piffissami tulliuttumi bonusinik pissarsisassaguit. Bonusit taakkua sorpiaanersut piffissami tulliuttumi minutsit 15 missaat tulliuttut iserfigilaartussaassavagut. Siullertut iserfigisassarput tassaavoq team bonusi aammalu direct bonus. Direct bonus tassaavoq inuit toqqaannaq nammineerluta ikkussimasagut. Taakkua 20%-imik pissarsiffigisarpagut. Tassanilu pingaaruteqarpoq activity nulimut pisimannginnissaa. Ullut 30 ingerlanerani 20%-imik pissarsisinnaanerput ammasussaavoq. Nammineerluta piseqqikkutta ullut 30 aallarteqqissinnaapput, inullu toqqaannaq ataaseq ikkuteqqissimagutsigu akiliippallu ullut 30 aamma ilaqqissinnaapput. Taamaattumik 20%-imik pissarsisinnaanerput taanna atatiinnassagutsigu inuit toqqaannaq ikkutagut 20%-imik pissarsiffigisinnaanerat ammajuaannartussaavoq. Arlaatigullu activity inaktivinngorsimappat, atuukkunnaarsimappat, illit qulaatungaanut suleqaternut pissarsiassat nuutsinneqartartussaapput. Aperineqarnavianngilatit, illit nammineerlutit eqqumaffigisussaagakku ullut 30 taakkua nungutsinnaveersaarnissaat. Team bonus assigiinngitsunik agguataarnikuuvoq. Uagut toqqaannaq ikkussimasatta ataatungaani inissisimasunut taakkua 7%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 3-minngaanniit level 5-ip tungaanut taakkua 3%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 6-iminngaanniit 15-ip tungaanut 1%-imik pissarsisinnaasarpagut. Tassanilu pingaaruteqarpoq taakkua ullut 30 eqqaamajuaannarnissaat, nutartertarnissaanut. Nammineerlutit toqqaannaq ikkussinngikkuit, nammineerlutit minterimmik piseqqikkuit ullut 30 aallarteqqittussaapput. Leader bonus tassaavoq maannakkut suliffeqarfiup nutaatut iliuuserisaa. Leader bonus ima pitsaatigaaq naatsumik oqaatigalugu pinngitsoornak piffissaq tulliuttoq Diamond killiffik angusariaqarpat leader bonusimik katersat tigunissaanut. Leader bonusimik katersat tassaasussaapput level 2-minngaanniit level 5-mi tikillugu. Taakkunani inissisimasut arlaannik pisigaangata 3% ilinnut nakkartinneqartartussaapput tigunngikkallagaassatit. Puussiamut katersorusaartussaapput Diamondip angunissaata tungaanut. Puussiallu taassuma annerpaamik imarisinnaasaa aningaasartai annertukasiusinnaapput. Diamondinngoruit aningaasartai taakkua tamaasa piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani tigusussaavatit. Namminerlu aalajangertussaavat taakku aningaasat qanoq atorumaarnerlugit. Illit suliaqarnerit, suleqatitsivillu suliaqassusaa aallaavigalugu, piffissami tulliuttumi katersatit amerliartuaanngussaaginnavittussaapput, puussiaativit inissisimanera dashboardinni ersittussaavoq. Dashboardimi naqqani talerpiata tungaani ersippoq leader bonusimik allaqqasoq. Piffissaq tulliuttoq level 2-miittut, level 3-miittut, 4-miittut, 5-miittullu pisippata puussiaatit annertusiartuaaginnavittussaavoq. Annerpaamillu Diamond tikinnissaata tungaanut katersorsinnaasat tassani 100 million euromiippoq. 100 million euro killigitinneqarpoq. Ataasiinnaavaa, apeqqutaaginnarpoq qanoq sukkatigisumik illit Diamond angusinnaanerit. Diamond angugukku illuaqqunneqaatigalutit puussiarsuarmik tunineqartussaavat. Taakkua puussiat imarisaat tamaavisa tigusussaavatit. Diamondiminngaanniit Blue Diamondimut katerseqqinnerit aallarteqqittussaavoq. Puussiaatit ingerusaarluni aallarteqqissaaq. Blue Diamondiminngaanniit Green Diamondimut tassa. Diamondiminngaanniit tulliani Diamondimut ikaarsaariartornerit tamaavimmik puussiamik katersinermik aallartiffeqartartussaapput. Taamaattumik tamaavik tamaannakkut peqqutissaqarluarluta leader bonus piffissami tulliuttumi katerserusaarnissarput naaggaarsinnaanngilarput. Takusinnaallugu piffissaq annertusiartuaarusaartoq kia naaggaarsinnaavaa Diamond anguniaversaarnissaanut. Neriuppunga taanna aamma illit soqutiginartikkumaarit. Taakku saniatigut rank bonus, killiffiit aalajangersimasut angugaangatsigit bonusinik tunineqartarpoq. Bonusinik tunineqartarnerput imatut aaqqissuussaavoq. Minnerpaaminngaanniit 5000 eurominngaanniit annerpaamut, 1 milliard euro, killiffik taaguuteqartinneqartoq Billion Diamond. Taanna angugaanni 10 million euro pissarsiassaapput. Tamakkiisumillu una bonus pissarsiffigissagaanni 20 million euro pissarsiarineqarsinnaapput. Taakkununngalu killiffiup tullianut ikaarsaarnissamut piffissami tunineqarneq ajorpugut. Qaammatip ataatsip ingerlanerani pinngitsoornak una angussavat imaluunniit ukiut marluk ingerlaneranni piffissaligaanngilaq. Aamma piffissami kingullermi aningaasat kaaviiaartitatut inissitagut qummut malinnaaginnavittussaapput, katanngisaannartussaapput. Piumasaqaatillu amerliallannikuupput. Rank verification pingaartumik Diamond killiffigigaanni pinngitsoornak ranki angugukku Diamondi pinngitsuunngivillutit illit accountit akuerineqarsimasussaavoq. Akuerineqarsimanngikkuni aningaasat tigusassaraluatit uninngarusaartussaapput akuerineqarnissavit tungaanut. Taamaattumik pingaaruteqarpoq piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit accountit akuerisaasutut inissinnissaa. Akuerisaasutullu inississappat nunatsinni pingaarnerpaatut atugassaq tassaavoq passi. Kørekort atoraluarutsigu kalaallisut qallunaatullu allaqqanera apeqqutaalluni akuerineqanngitsoortarpoq. Platin Worldimi oqaatsit pingasut maannakkut akuerineqarlutik inissisimapput. Tuluttut, tyskisut, russisullu. Taamaattumik passi tuluttut allaqqasortaqarmat taanna innersuunnarpoq piffissami tulliuttumi pigisimanngikkukkit qaangiussimannginnissaalu qulakkeernissaa. Taakku saniatigut piumasaqaataavoq suleqatigiittut suleqatigisat minnerpaamik pingasuusariaqarput. Suleqatigiit taakkua isertitat kaaviiaartitat ataatsimut isigalugit pitsaanerpaamik ingerlasuminngaanniit 50% annerpaamik tassani aningaasartaa atorneqarsinnaapput. Tulliatut pitsaanerpaatut inissisimasumi 30% taakkunanngaanniit tulliani ingerlaqqinnissami aqqutissami ammaajartuaartussaapput. 20%-illu sinneruttut suleqatigiit pingajuanninngaanniit taamaalilluni 20, 30, 50% qulakkeerneqarpat tulliani rankimut ingerlaqqissaatit. Bonusillu taaguuteqarnerata qulaani ersipput. Jademinngaanniit 100 euronnattarpugut. Suleqatigiittut pilersitagut 5000 euro angusimappagut. Suleqatigiittullu pilersitagut Pearl angussagutsigu 10.000-iusariaqarput. Taamaalilluni 100 euronnattussaalluta. Qummut taamatut annertusiartuinnavipput killiffiit aalajangersimasut angunissaannut minnerpaamik suleqatit pingasuusariaqarmata. Oqanngilagut pingasuusariaqarput kisianni killeqanngilaq. Nammineq aalajangertussaavoq illit pilersaarusiornerit aallaavigalugu ingerlatiinnartussaagakku. Piffissalli ingerlanerani pingaarnertut angusassat aatsaannguaq paasereerparput leader bonus eqqartornerani tassaasoq Diamond. Diamond killiffigigaanni soqutiginarluinnartoq bonus nutaaq saqqummertussaavoq taaguuteqartorlu Infinity bonus. Infinity bonus taassuma procentinik pissarsisarnerput annertoorujussuarmik qaffatsittarpaa. Diamond angugaanni 15%-inik pissarsinerusarneq takkuttarpoq. ammullu suleqatigiit level 100-miittut, level 1000-imiittut, ilaalu ilanngullugu 15 procentimik pissarsiffigisartussaavat minnerpaamik. Toqqaannarlu ikkutarisimagukku 20 procentiinnarmik pissarsiffiginngikkukku 35 procentimik pissarsiffigisinnaavatit. Imaluunniit suliffeqarfiup periarfissaq, Triple Platinum Diamond angusassatut 23 procentimik pissarsiffigisinnaaneq angusimagukku, 20 procentiinnarmik pissarsinak 43 procentimik pissarsiffigisinnaavat. Taamaattumik soqutiginarluinnartoq tassaavoq piffissami tulliuttumi pilersaarusiorluni Diamond piffissap sivikitsup ingerlanerani anguniarneqarnissaa. Anguniarneqassappat-lu suleqatigiinni assigiinngitsunik pilersitsisoqartariaqarpoq ullut tamaasa piffissap ingerlanerani tiimerpassuit atunngikkaluarluni suleqatigiit saffigillattaarneratigut suliaq ingerlaterusaarneqarsinnaavoq. Inuillu ilittut eqqarsarsinnaasut suleqatigilerukkit piffissap sivikitsup ingerlanerani Diamondimut qanilliartorneq sukkatsikkaluttuinnartussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq piffissaq tulliuttoq. Sunaana uanga toqqutigalugu una suliffeqarfik iliuuseqartutut aningaasarsiorfigisinnaanerannut periarfissiissutaa atorusukkiga. Eqqarsarsimaguit piffissami tulliuttumi aningaasaqarniarnitta najummatsisimanarseruttornerani immikkut akissarsiorfissanik peqarusullutit. Periarfissatsialaavoq una. Aningaasaqarniarnitta pisinnaatitittalu appariartornerani una sakkussaavoq pitsaalluinnartoq. Suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsiaqarsinnaaneq piffissap sivikitsup ingerlanerani allaat takussutissartalimmik qanimut suleqatigisatsinninngaanniit Diamondiminngaanniit Blue Diamondimut ikaarsaartoq ullut qulingiluat ingerlanerinnaani pinikuuvoq. Tassanilu piffissap ingerlanerani svenskit ukiumut inuit marluk aningaasat isertittagaat ullut qulingiluat ingerlanerinnaani isertitaralugit ingerlasoqarsinnaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu suleqatissarsiornerup ingerlanerinnaani piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaanera illit qanoq atorluarusutsigaaiuk. Procenterpassuit aningaasat naatsumik oqaatigalugu isaarusaaginnavittut minnerpaamik 15 procenti pissarsiarisinnaavugut qanoq takorloorsinnaaviuk. 1000 kronimik akiliisoqarpat 15 procentia pisinnaagukku. 2000 kronimik akiliisoqarpat 15 procentia pisinnaagukku qanoq eqqarsarpit? Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq. Illit suleqatigisarnik Diamondinngortoqarpat, Diamondimi bonusi, Infinity bonus tassunga killittussaavoq. Illit Blue Diamondimiissimaguit 1 procenti tassani pissarsiaqarfigisinnaavatit. Suleqatigiilli amerlasoorujussuanngorsimagussi, Diamondimut killissimanngitsut amerlappata pissarsiarisinnaasatit ullormut annertukasiusinnaapput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaavoq: Sunaana peqqutigalugu imaattumik suleriaatsimut saqqummiinissamut tusarnaariartortunga, malinnaariartortunga, sunaana soqutiginartikkakka taamaatsikkiga. Utoqqalinersiassakka eqqarsaatigakka, imaluunniit piffissami tulliuttumi suliffik nalinginnaasoq kipparissumik aaqqissuussaq qimakkusullugu iliuuseqarusuppit? Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatissat annertupput. Sunarpiaq peqqutiginerlugu iluamik inissikkukku allattorlugulu anguniakkatillu aaqqissuukkukkit piffissaq tulliuttoq ilinnut annertoorujussuarmik allannguisinnaavoq. Pingaartumik Diamond killiffik anguneqarsinnaappat. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq: Uani saqqummiunneqartumi, saqqummiussami siuliani, saqqummiussaq nammineerluni minterisinnaaneq, nammineerluni sanaartorsinnaanissamut periarfissaq, illit nammineerlutit aamma atortussaavat. Taamaasioruit nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut ilitsersuinerit aallartikkukku, inuit inunnik aallartittussanik ikiuisinnaanerit annertuseriissooq, taamaalillutit innersuussisinnaalissaatit. Innersuukkukku inunnut allanut pissarsiaqaatigisinnaallugu nalunngiliuk? Aatsannguaq procenti takoriikkagut annertuut illit pissarsiarisaqattaarsinnaavatit. Suleqatissarsiornermik pikkoriffeqaruit, siornatigut misilittagaqaruit assigiinngitsunik, Herbalifelerisimaguit, Aloe Vera-lerisimaguit, Forever Living allarpassuillu suleriaaseq assigiinnarpaa. Uagulli tigussaasumik taama ittunik tuniniagaqanngilagut, periarfissamik tuniniaanermik ingerlatsiinnarpugut. Piffissaq tulliuttoq illit nammineq aliigassat qaqugu Diamond angorusunnerlugu aaqqissuuttussaavat piffissalerlugu. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik iliuuseqartarpoq. Europa Convention, imaluunniit Momentum Convention, Europami pisussaq. Maj 27 pisussaavoq. Maannakkorpiaq kalaallit pingasuuvugut tassani peqataasussat Berlinimi. Angalanissarput imatut inissereerpoq: Københavniminngaanniit Berlinimut ingerlaarnissaq taanna kisimi amigaataavoq. Assigiinngitsunik periarfissaqaratta. Nammineq biilersinnaavugut, timmisartorsinnaavugut, kamattuittorsinnaavugut, pijumoottaluunniit aqqutissaarutivissorsimagutta, Berlinimi pisukkumaarpugut. Uagut piumassuseqarpugut apeqqutaaginnarpoq. Kisianni suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit taama ittut nunarsuatsinni aaqqissuuttagaat amerliartuinnavittussaapput. Ultima Momentum Convention siulleq pisussaq Europamittussaavoq Berlinimi. Taassuma kingorna, Amerikami Kujallermi, Asiami, Afrikami assigiinngitsorpassuit takkuttalerumaarput. Ukiamullu oktoberimi imaluunniit novemberimi convention angineq Dubaimi ingerlanneqartussaavoq. Maannakkut kalaallit arlaqarpugut tassunga peqataajartornissamut pilersaaruteqartut. Taamaattumik suleriaaseq una soqutiginartikkukku piffissaq tulliuttoq imaluunniit uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk. Immiussamilluunniit nassiussisut oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Suleqatissarsiortutut imaluunniit nammineq Ultima tokeninik sanaartortutut periarfissamik marluupput. Nammineq sanaartorusaaginnarsinnaavutit suleqatissarsiorneq ingerlatinngikkaluarlugu. Annertoorujussuarmik piffissami tulliuttumi ilinnut iluaqutaasussaavoq. Sukkanerusumik aningaasanik pissarserusukkuit, suleqatissarsiorneq nammineq sanaartornerlu ingerlakkukkit pissarsiassat annertoorujussuusinnaapput. Naatsumik oqaatigisinnaavara, isertuunnagu oqaatigisarparput. Uanga bankimi opsparingini uninngasuutikka 2 kroniupput. Opsparingi sumut nuussimassasoraasiuk Ultimamut nuunnikuuvoq. Sukkanerusumik aningaasat ineriartorumaarmata. 2 kroni kontup matunnginnissaanut peqqutaaginnarpoq imaqarusaartussaammat. Nå, immiussineq tassunga killeriarlugu, arlaannik apeqqutissaqarussi immiussineq naammasseriarpat aperisinnaavusi. Qujanaq malinnaagavit.